Dong kadokave Pran Munsi along kelang arat do-an aphan sitame non pini laso nangpaklangponji abang isi manghumeme akeso, alangli kelong abang ke alangli methang keso kelong cheng ke thur-un-e, dam-un-e, karkum karkum ya si kedam dam. Sita non pini arni ke jo alangli ingni un thur-unlo, arnam akanghon pen alangli, nangli laso keso koson jalo nangli chethan ni ma? Mane koson jalo keso cheng ke? Mane, evam keso. Evam keso. Oke. Ekeng hai abang. Keng pu katimi ya. Honghap ya. Keng honghap ya. Chirung-un-e dam-e da. Chirung-un-e dam-e da ya, ya. Ke non laso keso ni ko-an lo kelong pen ke laso keso ni ko chiklo jon ko-an bak dopo laso keso kelong? Laso keso, mane, pini pen 26 an le-etlo. 26 le-etlo. Ke non abang ke nangli kosonlo, hal, kai arni pen non abang kosonlo nangli? Non asi kom lo. Kai arni ke nangli chin pen kedam nangji ba nangripo nangji ke dei. Oh, ripo. Ke non nangli dak Pran Munsi along langdet pen nangli kosonlo angthek kelong ke? Nang ke sa-o angthek kelong ke nang dam-unlo. Chin nangnelo ma mate chin nang? Chin nangnelo, ahut dak pen na, ahut. Non, non, sa ke kom. Dak chelang ni ko-an lo? Dak chelang nithom lo. Nithom lo, to ante nangli keng vang-ik tha. Lahelo alangli kedamtang apor ahut ke keng dam-un-e, alangli chin pen nangji lapen kedam tame un masi un-e, keng ardi o pusi pu. Si non jo alangli keng kedamlo lake Pran Munsi along chelang pen isi angthek kelong lahelo. Si alangliphan kadokave tame alangli Longki Terang, alangli apharman pen arnam ahirjume ilitum kadokave Karbi do-an ke ilitum hirjume hangpidun nang. Si neli laso kelang ta Karbi aphan ansi kelang. Ajat adhorom sitame Karbi lo pote a-Karbi an aphansi kachelangpon. Kaprek akhei aphan abang langlelang. Lasi non alangliphan arnam ardom pi nang. To nangli ingni-ik tha. Krep ring ason do ma ingni-ik tha. De, ta thur-ik tha anke, thur ma ne jo la nangtum lahai tha. Kai ke lason ingni un-e thur un-e. Pini arnam kanghon pen melo, lasi kadokave tame arnam hirjume hangpibom nang alangli apharman pen. Ta, choi-ikpo.